Yang mulia kepada gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Yang kamoe muliakan Teungku Mukim, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh masyarakat, ketua pemuda, bandum pemuda-pemudi. Yang kamoe muliakan kepada muspika, yang kamoe muliakan kepada kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah. Malam yang mulia nyoe, dengan izin Allah, ka troh dayah langkah keunoe teumpat nyoe. Tujuan maksud hanyalah untuk tajak peurayeuk ureuëng nyang geupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe tajak keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang geumeuseulaweuet lé Allah. Seuhubongan buleuen nyoe buleuen 12 Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Banmandum umat Islam bandum merayakan Maulud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sebahagian kadang geutanyoe laén peumahaman, taanggap lé tanyoe Maulud nyoe Nabi hana geupeubuet. Makanya, payah takalon u likot ilée yoh goh tanyoe ukeue. Takalon diri tanyoe nyoe soe. Óh tapeugah haba uroe keu uroe, payah takalon tanyoe nyoe, nyoe soe tanyoe nyoe. Jangankan taistimbatkan huköm, jangankan untuk tanyoe peuteubiet huköm, droe teuh goh taturi lom. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, turi droe ilée baru rati Allah. Mustahil untuk tanyoe turi Allah meunyoe hana taturi Nabi. Seudangkan óh tanyoe turi Nabi mantong nyoe-nyoe kon, seuakan-akan Nabi nyoe bagi tanyoe sangat reundah, sang soe. Nyang bokok ilée, nyang bokok. Peugét mulod jeuet han, nyan ilée. Kalau lah jawaban jeuet, eunteuk barô tapeugét cara pakriban. Laén teumpat, laén cara peugét maulud. Kadang nyoe di Aceh cara peugét maulud lagée nyoe, kadang di luwa Aceh laén lom cara maulud. Teuma neutanyong lé ureuëng, "Teungku, Nabi na geumaulud?" "Na Nabi maulud." Ah, sinyak nyoe Teungku neupeuék teubalée nyan. Dari bunoe phon lumayan, oh, nyoe hana jeuet. Memang aneuk miet hana hukôm. Aneuk miet leumo rumoh hama. Hana hukôm, hana hukôm. Dia dak peugah hana kapuan dari pulau je. Buet droe je. Cuma dah kelas-kelas itu hana jalan. Nah, peusangat beujak, ha? Nah, cit peugah haba lom. Teungku jiôh-jiôh jak keunoe, jak meurumpok ngon mak, ngon ayah. Nah, jak peugah keu ketua, mudah-mudahan jeuet keu ileumèe jeuet ubat. Nah, lakée untuk beujeuet keu teungku mandum, ah. Amin, ah. Nah, beujeuet keu teungku mandum bahagia dunia akhirat. Sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, limaza tasumu yauma Isnin, ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin? Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin? Nabi neujaweueb, "Dzaka yauma wulidtu bih." Uroe Senin uroe lahé lôn. Pakon ya Rasulullah neupuasa Senin? Nabi jaweueb, "Uroe Senin uroe lahé lôn." Dum Nabi sendiri geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi deungon cara geupuasa. Jadi, kalaulah tapeugah Nabi hana geupeurayeuk uroe lahé droe, nyan hadih nyan ho dan apa? Oh, padum boh laôt ijak hadih keunoe Aceh. Padum boh gunong ineuk hadih keunoe Aceh. Makanya payah taselusuri lé. Jangankan hadih dhaif ngon hadih sahih, ék mantong ngon hadih, alhamdulillah. Kalaulah hadih dhaif, fadlul amal, untuk mendapat beramal boleh hadih dhaif. Nyang bèk cok hadih dhaif untuk hujah nikah, hadih dhaif untuk hujah-hujah nyang buet-buet nyang zakeuet-zakeuet, hadih dan sebagainya. Tapi untuk beramal boleh hadih dhaif. Emang jih hadih nyan dhaif, ka luput kan? Makanya keudali Nabi na geumaulud, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neupuasa Senin?" Nabi jaweueb, "Dzaka yauma wulidtu bih," karena uroe nyan uroe lahé lôn, kheun Nabi. Nah, makanya banyak na puasa Senin. Saboh. Dua. Allah nyang peujeuet Nabi. Allah khalek, nyan makhluk. Allah geupeurayeuk Nabi Muhammad. Kiban Allah peurayeuk Nabi? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah dan malaikat Allah yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet keupada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Jeuet keu pertanyaan. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Beda dulu, dulu. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe. Allah na boh zakeuet? Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi. Allah na geumeuseulaweuet Nabi? Nah. Nah. Watée Allah geuyue meuseulaweuet keu tanyoe, awai Allah ilée keu Nabi barô ilée. Innallaha wa malaikatahu yusallu 'alan nabi. Barô, ya ayyuhalladzina, hai ureuëng-ureuëng nyang beriman. Awai Allah ilée peurayeuk Nabi barô geuyue. Allah sendiri nyang peujeuet Nabi geupeurayeuk, masa tanyoe nyang jeuet tanyoe ka na Nabi hana geupeurayeuk? Maka kan lôn ulang meunan, turi droe ilée, turi droe ilée, barô turi Nabi. Meunyoe droe goh taturi Nabi hana turi, watée hana taturi Nabi hana tasentuh até ngon Nabi. Pingin meusapat ngon Nabi, pingin rindu keu Nabi, tapi até tan meuteumé ngon Nabi. Deungoe bak teuk lôn cerita sejarah-sejarah Nabi. Jak beuet hana meucue Mesir, jak beuet hana meucue Kairo, adak di Aceh nyan teutem beuet dum ileumèe. Kon jak pulo-pulo luwa kon. Nah, geutanyoe jak u Medan, Medan tu warong bu, salah-salah tamong keu warong si manok muluk na. Dan jak beuet luwa bilang nyan cit. Nyang ka nyang Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, saboh dua. Hei. Allah geupeurayeuk Nabi. Dubna teungku Nabi Muhammad. Nya, ka dubna Nabi Muhammad. Nabi Idris jeuet geupeudeh ureuëng maté. Nabi Idris jeuet geupeudeh ureuëng maté. Watée Nabi Idris neujak bak kubu, tinggai geusuri sagai, "Ya janazah, beudôh lé gata." Meuyok-yok kubu jubit ju manyét. Nyan Nabi Idris. Ureuëng ka meuninggai jipeuudeb. Mukjizat geubri lé Allah. Maknanya Nabi. Nyoe bak tanyoe bukti lagèe nyan, mana bak kubu. Dong bak kubu, jiteubiet saja. Jiteubiet saja. Padahai mereka punya. Boleh masuk, boleh masuk. Nah. Tapi Nibak tanyoe hana geubi lé Allah Taala. Nah, Nabi Idris ureueng maté jeuet udép. Nabi Muhammad. Memang lam ayat hana jibanding-bandingkan Nabi. Nabi hana jibanding-bandingkan lam ayat. Cuma Nabi Muhammad nabi nyang paleng le mukjizat. Nabi Muhammad kan ureueng udép. Sie kaméng nyang ka meukoh-koh. Sie kaméng ka lheueh meucayeng-cayeng, ka lheueh meucang-cang, ka ubé-ubé aneuk jaroe, ka lheueh iboh alat-alat, ka iboh lam danong, ka lheueh ipeuduek ateueh bui, ka itagun, masak. Iboh dalam kurbah, piréng, basa tanyoe lam piréng, ibeuet keu Nabi. Ibeuet keu Nabi. Watèe Nabi keuneuk sentuh sie kaméng, imusu. "Ya Rasulullah, Muhammad Nabi, bèk neumat lôn, bèk neusentuh lôn, bèk neupajoh lôn. Di dalam asoe lôn nyoe na racun." Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, bèk neumat lôn, bèk neusentuh lôn, bèk neupajoh lôn, di dalam asoe lôn nyoe na racun. Sie peunghaba, sie tok. Nabi Idris ureueng jeuet udép. Nabi Muhammad sie tok jipeunghaba. Mukjizat Nabi Muhammad. Jadi, mak nyang na peugah haba sie masa Nabi. Nyan inoe tapajoh sie mulod. Meuseu jipeugah haba, "Bèk pajoh lôn, ileumoe mulod péng sabu." Nah, tapajoh. "Bèk sentuh lôn, ileumoe bak pesta nyoe péng sabu." Mandum ureueng leuboh awai. Peue lôn? Péng sabu. Karena hana musu-musu, pajoh di mana? Uroe kiamat, preh, dah tu. Nah, nah. Jadi, sie tu. Nabi Musa alaihissalam geucok tungkat geucukèh batèe. Nam geucukèh batèe. Itu bi ié, ipo ié. Mukjizat Nabi Musa ngon tungkat geucukèh batèe ipo ié. Nabi Muhammad. Tanpa geusentuh apa-apa, meusapeue hana geumat lé Nabi, tapi dalam ceulah-ceulah jaroe Nabi jiteubiet ié. Lam jaroe Nabi ié teubiet, sép dijieb ureueng masa nyan, ratusan ureueng sép dijieb ié dalam jaroe Nabi. Ié nyang paleng mulia, nyang peurtama ié lam jaroe Nabi, keudua baru ié Zam-Zam. Jaroe Nabi teubiet ié, jieb-jieb lé ureueng. Jaroe nyoe meunan ujoh jaroe Nabi. Hana peue lé. Nabi Muhammad, Nabi Musa alaihissalam geucok tungkat, geuplah Laôt Mirah. Plam geupéh Nabi Musa laôt beukah dua. Jeuet jalan bak teungoh geulewati Nabi Musa, Fir'aun laknatillah dikejar dilét Nabi Musa, trok bak teungoh laôt, itôb lé ié Fir'aun karam tinggai takue tok. Watèe tinggai takue tok Fir'aun ikheun sigoe, "Ya Allah, lôn meuiman ngon Droeneuh dan ngon Musa." Geudeungoe malaikat, malaikat lapor, "Ya Allah, Droeneuh Maha Tahu, Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb lé Allah, "Ka meuiman beutôi nyan, meuiman kareuna ka meuseupet takue ngon ié." Jadi, keunan ureueng meuratéb watèe ka meuseupet. Watèe geumpa ka meulayeue, baru la ilaha illallah. Bung lipo dan la ilaha. Mo mandum, peue nyang leumah bak yo-yo. Mandum mo, jibeudôh-beudôh dan la ilaha illallah, bung la ilaha. Abéh geumpa, seungab geumpa, langsong jiteubiet. Ikan geumpa mabeudoh. Nyang meuratéb bunoe ratéb peue? Mudah-mudahan bèk trép keu cucoe Fir'aun. Lawét nyoe rasét beutiga. Pidie bak geumpa, kan? Jinoe rasét. Rasét geumpa, geumpa. Lheueh geumpa. Mudah-mudahan beuseuring-seuring. Nyan, Nabi Musa geucok tungkat geupéh, baru geucok Nabi Muhammad buleuen di langét manyan tanpa geucukée beukah keudroe. Meusumat kan Nabi. Meucukée kan buleuen, seuteulah dua buleuen jitamong dalam sapai Nabi. Nabi Muhammad. Lam saboh hadis pun na peureunah saboh binatang nyang keu tanyoe Aceh rusa glueh. Glueh. Kadang sering aneuk miet deungoe-deungoe lagu glueh nyan. Ya? Karena aneuk glueh nyang jeuet dalam Yahudi, bak nyang minta-minta makanan nyang roh lam laran di aneuk glueh nyan. Dudoe dilewati Nabi jimoe aneuk glueh nyan dilakée peuleueh bak Nabi. Dudoe Nabi kan geutawan droe, bukan makna Nabi nyoe rendah, murah, bukan. Dikheun lé Nabi, peuleueh siat jaminan lôn. Peuleueh siat jaminan lôn. Iwoe aneuk glueh, ya, bi imoe manyak. Troh keudeh, cara iwoe glueh imoe. Itanyong lé aneuk, "Mak, pakon neumoe?" "Neuk, beudôh bagah-bagah." "Cit mom bagah-bagah aneuk?" "Lôn tawanan Rasulullah Muhammad Nabi neuk, mom bagah-bagah Nabi geuteh lôn." Peue jaweueb lé aneuk glueh? "Mak, mak bisa jeuet lôn. Kamoe hana payah mom. Kamoe hana payah mom, mak, mak bisa jeuet lôn. Kamoe jimeujieb ié lam calok-calok dalam peureumeungan. Mak, mak bisa lôn beutemu Nabi." Ibeudôh glueh nyan geuda jeuet keudeh, keulok jeuet ulée lam dalam. Lheueh keulok ulée lam dalam, Yahudi nyang kheun glueh teuha awak. Lagée na jimucab dua kalimat syahadat. Binatang jitundok Nabi. Saboh seujarah lom. Na unta ureuëng Arab ngamok. Ngamok unta. Igrôp-grôp, igeucan-can beungéh unta nyan. Dudoe trok Nabi. Ureuëng jak peugah unta meungamok. Ban trok Nabi, jak unta, jak Nabi sujud unta. Lheueh sujud meucab dua kalimat syahadat. Deungon izin Allah, Nabi Muhammad jipeugah haba. Binatang jipeugah haba, binatang. Unta. Nabi laén mandum na jipeugah haba ngon binatang, kan? Ubena mukjizat mandum Nabi Muhammad teukumpul. Jadi unta geuhaba. Geutanyong lé Nabi, "Pakon beungéh-beungéh?" Jidong unta, "Po lôn tan geumanja." Hana beungéh. Tapi nyan ka meugoe, jadi mo hana istrong dari mana ngambil. Nyoe teumpat ngamuk leumo deungon murit lam paloe geuh. Katanya, "Puji tong, tan murit ho jaba." Tapi Nabi Muhammad unta jih. Mukjizat Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad, Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, Nabi neuék u langét. Dan Nabi neupeuék lé Allah. Nyang geupeuék nyan deungon burak. Nabi Sulaiman jeuet geujak deungon dua malam, deungon dua buleuen jak. Meunyoe tajak dua buleuen barô trok, Nabi Sulaiman dua malam tumbôh. Tumbôh ngon angén. Nabi Muhammad, perjalanan cepat-cepat Nabi Sulaiman geujak ngon angén, leubeh cepat Nabi Muhammad geubri lé Allah mukjizat ngon burak. Nan mantong barqun, kilat. Cepat-cepat Nabi Sulaiman geujak ngon angén, leubeh cepat Nabi Muhammad geukendarai burak. Nabi Muhammad. Neubeudôh Nabi Muhammad dari u langét. Troh dari u langét ubena malaikat mandum hormati Nabi. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi geubeudôh. Na malaikat teungoh rukuk, ban deuh Nabi neubeudôh. Na malaikat nyang teungoh duek ban lheueh Nabi neubeudôh. Na malaikat sidroe hana beudôh. Hana beudôh. Geuduek bak thot. Pakon hana beudôh? Malaikat nyang hana beudôh nyan, ureuëng jaga gobnyan, malaikat jaga gobnyan, 70.000 droe malaikat nyang kawal gobnyan, nyang jaga gobnyan. Hayeue kan? Hayeue. 70.000 droe nyang jaga gobnyan. Óh watée Nabi ék u langét, hana geubeudôh, geuduek keudroe. Leupah Nabi Sidratul Muntaha lheueh neucok seumayang, neupeutreun lé Allah Nabi keunoe bumoe, lheueh Nabi neupeutreun bumoe, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot keudroe geulikot Bukét If. Keunan rhot. Troh keunoe bumoe, geumoe malaikat nyan geumoe. Watée su moe gobnyan geudeungoe lé malaikat laén, peue teuma su moe dilikot bunoe. Beudôh malaikat geujak kalon, ho moe. Ban geukalon sa malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Peue jeuet ka u yôk?" Seudangkan kon kaya teuh. Nyoe kaya teuh, ma peubuet ka u yôk. Nyang tanyong hana kon teungoh leumbuk ureuëng u yôk. Kan na sabab jih rot. Kan na kon. Pakon teuma ka u yôk? Hom. Neupeugah lé Abah Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, sayeuep ka patah. Sayeuep mandum ka patah, muka berlumuran darah. Geumoe. Geukheun nyan, di malaikat nyan neupeugah lé Abah Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peupuléh muka lôn, lôn ék u langét lom. Kheun malaikat laju, "Kan peue jeuet rot, kiban neupeugah, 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 tiba-tiba ka keunoe u yôk." Pakon teuma? Geukheun teuk nyang na, na sidroe hamba Allah geuék u langét. Ubena malaikat mandum beudôh. Nyang rukuk beudôh dari rukuk, nyang sujud beudôh dari sujud, nyang duek beudôh dari duek. Mandum hormati hamba nyan. Ilôn hana lôn beudôh, sabab lôn pike rayeuk lôn, nyan sidroe geujak, lôn peungawal 70.000 laén hana lôn beudôh ilôn. Teuma horeumat, nyang keunyan kheueh hana kusoe lom. Keu malaikat, nyan keunyan deungon na gobnyan na tanyoe. Nyan nyang ék nyan keugaséh Allah. Dalam syeuruga bak tiang-tiang syeuruga meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Mandum bak tiang-tiang syeuruga meutuléh nama-nama Nabi. Nyan keugaséh Allah nyang lewat dikeue droeneuh, keugaséh Allah. Ka beutôi awak nyan na beudôh rot lôn. Teuma kiban lôn nyoe nyan, ilôn nyoe nyan salah hana peugah. Sabab ureuëng nyang keugaséh Allah hana teupeudôh. Ka neupike rayeuk lôn, sabab ilôn ramé jaga nyan sidroe. Teuma kiban lôn nyoe, lôn hana peugah, neulakée bak Allah, neupeupuléh lôn, neupeupuléh sayeuep lôn, neupeupuléh muka lôn, lôn yue peuék bak thot. Ka geumoe-moe nyan, geubeudôh malaikat nyan geumeulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beupuléh sayeuep malaikat nyoe dan muka malaikat nyoe neupeupuléh bak lé Allah, neupeuék bak thot." Treun wahyu geukheun lé Allah, "Barô lôn peupuléh patah sayeuep dan meureudah muka, meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe." Geuyue seulaweuet keu Muhammad 10 goe. Lheueh geuyue seulaweuet 10 goe, puléh lé gata geuék keudeh bak thot lom keudeh. Na malaikat hana makan, hana minum, kon inong, kon agam, kon khunsa. Malaikat nyang hana peubuet sapeue, hana nafsu. Malaikat nyang peungawal 70.000 droe. Cuma hana geubeudôh Nabi ék bisa rhot dari langét u yôk. Tanyoe tho. Tanyoe tho. Nafsu dum, makan dum, minum dum. Tanyoe tho. Maka turi droe ilée barô turi Nabi, soe Nabi nyan, soe Nabi nyan. Alangkah weueh uroe nyoe meunyoe Nabi gohlom trok rasa sayang dan cinta keu Nabi. Malam nyoe tajak keunoe sama ngon tajak malam phôn Ramadan, sama. Tabeudôh dari rumoh, taék jam 6 sa, taseumayang taraweh. Buleuen Ramadan, tapi buleuen nyoe tajak dari rumoh, tajak duek keunoe sama. Bèk anggap pike nyoe mudah. Maka alhamdulillah, perangkat mantong geutem peubuet lagèe nyoe, geukumpolkan masyarakat. Geuneuk peugah bahwa tanyoe rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi. Cinta tanyoe tak seberapa, hana padum na tabandeng ngon cinta sahabat, hana padum. Seulaweut. Seulaweut keu Nabi. Na malaikat neucipta lé Allah jaroe kon triliun, kon triliun, aneuk jaroe kon triliun leubeh. Aneuk jaroe berapa? 10, kan? 10, 20 jaga lagi, kan? Ha. Malaikat nyan kon 10 jaroe. Leubeh triliun. Sampai Nabi geutanyong bak malaikat, "Ya malaikat, soe nyang that jai ngon jaroe?" Malaikat Jibril geujaweueb, "Nyan keuh nyan malaikat nyang tuléh tetesan ujeuen dari langét. Ubena ie ujeuen nyang rhot dari langét nyang rhot ateueh gunong, ie ujeuen nyang rhot lam laôt, hana meusineuk nyang lewat mandum geutuléh." Ubena ie ujeuen nyang rhot mandum geutuléh, meusineuk hana lewat. Geududuek mandum, mandum geududuek. Nyan malaikat nyang mencatat tetesan ujeuen. Nabi Muhammad bak geukalon, "Subhanallah. Ubena tetesan ie ujeuen abéh geuteumé catat." Kagum that Nabi Muhammad. Geuseuôt malaikat nyang le jaroe nyan geuseuôt. Peue geuseuôt? "Ya Muhammad, na saboh nyang hana sanggob lôn catat. Na saboh nyang hana sanggob lôn catat. Umat gata, ya Muhammad, apabila dimeuseulaweuet keu gata sigoe Muhammad, óh geubri pahala lé Allah keu jih, sungguh hana sanggob lôn catat, ya Muhammad, hana sanggob lôn catat. Sigoe dimeuseulaweuet keu gata, ya Muhammad, hana sanggob lôn catat pahala Allah bri keu hamba nyan keu umat gata, Muhammad." Nyang jeuet keu peutanyaan, soe le tetesan ie ujeuen nyang rhot keunoe u bumoe ngon pahala seulaweuet? Soe le? Soe le? Peue nyan teupeu? Droe peugah, Bu. Peue nyan teupeu? Ha. Karena na malaikat nyang geucatat tetesan ie ujeuen sanggob geucatat. Sanggob geucatat. Tapi malaikat nyan peue neupeugah? Pahala seulaweuet hamba Allah umat gata Muhammad dimeuseulaweuet keu gata sigoe, lôn han ék sanggob lôn catat pahala seulaweuet geubri keu hamba nyan, ya Muhammad. Maka sigoe seulaweuet keu Nabi pahala meuleubèhi tetesan ie ujeuen dari langét. Nan tom seulaweuet. Seulaweuet dari Nabi nyang ka. Seulaweuet nyang dari Nabi ata bak tahiyat akhé. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Sampai habéh. Nyan nyang seulaweuet dari Nabi. Teungku, watèe keunoe seulaweuet nyan, seulaweuet dari mana? Na nyang seulaweuet nyang geucatat lé para sahabat Nabi. Na seulaweuet nyang geucatat lé para aulia-aulia Allah. Na seulaweuet nyang geucatat lé para tabi'ut tabi'in. Bunyi seulaweuet jai nyang dari Nabi ata bak tahiyat akhé. Teungku, watèe lôn baca tahiyat na lôn tamah Saidina. Kiban nyan, na ureueng peugah han jeuet tamah, na nyang peugah jeuet, ka lôn jok. Meunyoe neutem tamah, meutamah adab ngon Nabi. Meunyoe hana neutamah pun hana masalah. Na ureueng peugah Teungku, Nabi hana geupeusaid-said droe. Meunoe kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulèe aneuk Adam bak uroe kiamat. "Ana sayyidukum." Nabi pernah geuseubut lom Said, Saidi, Saidi pernah geuseubut Nabi. Maka tamahlah Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Teungku, dan lôn duek tayong keu lôn mèt-mèt jaroe jeuet? Hana, makruh. Nyang bèk lôn mèt-mèt di likot. Pakon mèt-mèt? Tuhan juga tahu. Nyan masalah. Tadi nyang mèt-mèt jaroe hana peue, kadang ureueng kureueng darah. Ureueng kureueng darah pun sot-sot nah. Nah, hana peue. Paléng makruh kata. Jadi, meunyoe mazhab Syafi'i, peuék. Kacok kursi-kursi apa tadi? Asyhadu an la ilaha illallah. Bak ha il jih. Nyan hana peue lé. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana peue lé. Na saboh peundapat sampai saja hana peue lé. Beutôi beutôi. Nah, ha? Hana pernah beutôi. Kata lagi beutôi. Cuma jaga mantong, aneuk jaroe bèk ikuti tuot. Ikuti arah kiblat. Meunyoe ka ikuti tuot, na nyang tuot, singèt lé keu tahiyat. Ha, ikuti jak tahiyat. Pupuk deh. Bèk ikuti ulèe tuot, ikuti arah kiblat. Jadi, wéh bacut, ha, wéh meunoe. Bèk ikuti ulèe tuot, ikuti tuot meunoe. Nah, jadi tamah Sayyidina lam tahiyat sunat, sunat tamah. Nyan hubungan adab tanyoe ngon Nabi saja. Tamah pih jeuet, hana tamah pih jeuet. Ana sayyidukum waladi Adam yaumal qiyamah. Nah, maka. Jadi, na malaikat nyang sanggup geucatat ujeuen, tapi hana sanggup geucatat pahala seulaweuet. Maka beuseuring-seuring seulaweuet. Meunyoe neutém seulaweuet, keumangat. Nyan neununjuk keumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dan udah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena doa, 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 doa. Bantu keunoe, meujiga hai lôn. Kau bismillah. Oh, dia udah, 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 sakit doa nyoe gitu. Ha. Ha. Dan ingat terus. Aci terus, terus, terus. Kalau tidak paling kurang Surah seumalam dengan niat tu. Nah. Ayo, itu dah nyoe. Mungkin sembahyang macam dia tu, tapi nyoe na, hana api dia tu, tapi dulu na, sebuah kan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meuseulaweuet. Ini yang kedua, yang kedua. Lahé Nabi bertepatan bak 12 Rabiul Awal. Ya kan? Nah. Nyang piléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal kon droe Nabi nyang piléh. Nyang piléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal, Allah.